Y esaki ta locual awe nos kier alerta pueblo di Aruba p'e. Partidonan chikito no conoce etica. Partidonan chikito no conoce moral. Nan ta haci kico cu ta, cu ken cu ta, con tal cu nan keda con cu ta na poder. Keda comproba un biaha mas cu e berdad no tabata importante, ta e vengansa cu nan tabata tin tabata importante. Den un conferencia di prensa di gobierno, cu mi a haya un carta di minister Geoffrey Wever den cual e ta informa mi cu Raiz a pidié pa keda como minister. Esaki ta algo cu den Partido Movimento Electoral di Pueblo hamas lo por pasa. Bo ta parti di e partido, bo ta minister di e partido. Bo no ta parti di e partido mas, bo no por ta minister di e partido. Partido Movimento Electoral di Pueblo cu ta respeta su mes y cu si conoce etica, cosnan di shouro aki no sa pasa. Sin embargo, nan a pidi mi mi cooperacion. Ya mi a bay weta e parti legal. Bo por pensa moralmente y eticamente kico cu bo kier di e peticion di Geoffrey Wever pa keda minister pa Raiz? Bo por pensa kiko ku bo ke moral i etikamente di Ursel Arends su desishon pa laga Geoffrey Wever keda komo minister? Pero legalmente e ta asina ku si tin mayoria den parlamento ta sostené e por keda. I mi ta hurista i p'esei mi ta wete aspektonan legal. Sin embargo, mi a bisa Minister Ursel Arends mi no ta konfia su palabra. Mi no ta konfia e palabra di Partij di Raiz. Paso ta mas palabrashon ku mep a hasi ku Raiz, ku Partij di Raiz, ku lider di Raiz, e parlamentarionan di Raiz a kibra. Mi a bisa mi kier por eskrito di Misha Raymond i Raymond Kamperveen ku ta nan ta sostené Geoffrey Wever komo minister pa Raiz. I permití mi lesa e email ku mi a haya ayera kaminda ku e ta bisa mi ku den nòmber di Plataforma Raiz, inkluyendo señora Raymond i señor Kamperveen, Mi ta informá ku Raiz ta sostené señor Geoffrey Wever keda den funshon komo minister demisionario. Raiz a yega na e desishon aki poniendo interes general na promé lugá. Esei ta e kontesta ku Misha Raymond i Raymond Kamperveen ta sosteniendo Geoffrey Wever komo minister. Di manera mi a bisa, bo por pensa legalmente i etikamente kiko ku bo kier, mep hamas lo hasi algu asina. E di dos alinea di su email di ayera i e ta bisando esaki. Aruba, esaki ta Ursel Arends na mi persona. Ursel Arends ta bisa, Aruba mester por konta ku kontinuidat den gobernashon na un forma responsabel. Retirá un minister demisionario durante último lunanan di un gabinete pa motibu ku e minister a kambia di partido no ta sirbi interes general. Retirá un minister demisionario durante último lunanan di un gabinete no ta sirbi interes general, Ursel Arends a skibi mi ayera. Anto, un rato despues, nos ta weita ku su parlamentarionan ta hasi nèt kontrario un biaha mas di loke e lider di Raiz ta pone riba papel. I ku esaki mi ta bisa, loke a pasa ayera ta mahos. Historia a wòrdu skibí, pero no den sentido positivo, sino den sentido negativo. Parlamento a bira un rotzooi kompleto desde ku e partidonan chikito a tuma over sostení pa Benny Zievinger i avp. Un rotzooi kompleto. Pero mi kier pa pueblo di Aruba sa i tin fe i konfiansa ku Partido Movimento Electoral di Pueblo lo sa di drecha e rotzooi aki. Un kos nos ta pidi, si bo vota pa ken ku ta, bo ta haya kiko ku ta. I loke tin awor ta kiko ku ta. Awe bo sa unda bo ta pará, mañan bo no sa unda bo ta pará mas. Esei no ta stabilidat. Nos a goberná e pais ki durante di e pió pandemia mundial. Nos a hasié un forma sublime pa Aruba i nos ta kla i prepará pa sigui goberná e pais aki na Aruba. P'esei, dia seis di desèmber, ta hopi konsiente kon bo ta depositá bo voto. Si bo ta deposit'é na un partido ta demostrá ku bo por konfia Movimento Elektoral di Pueblo, ku ta traha pa stabilidat di pais Aruba, dal bo voto pa Movimento Elektoral di Pueblo.